Oes gennych chi lun neu arlunydd ydych chi yn ei hoffi? A medru syllu ar y llun yna neu ar waith arlunydd arbennig mewn rhyfeddod. Pan oeddwn ni yn fy arddegau ym Mangor, roedd un llyfr o darluniau yn amlwg iawn i mi ar y silffoedd yn y dining room adra. Llyfr o weithiau yr arlunydd rhamantaidd o'r Almaen o'r enw Caspar David Friedrich oedd y llyfr. Yn aml byddwn ni'n troi at ei dudalena fel esgus i ysgoi gwneud gwaith cartra. A fe gafodd y delweddau rhamantaidd o dirluniau dramatig hynny effaith fawr arna i. Mae rhywbeth unigryw am ei beintiadau. Yn anamal iawn y gwelwn ni wynebau bobl sydd yn y lluniau. Yn hytrach rydyn ni'n sefyll y tu ôl iddyn nhw. Mae gan yr Almaenwr air am yr arddull yma, neu'r steil yma, y rwcyn ffigwr, y ffigwr gyda'i gefn ata chi. Mae fel petai chi yn edrych dros ei ysgwyddau, yn gweld yr hyn y maen nhw yn ei weld. Rydyn ni'n cael ein gwahodd, os hoffech chi, i rannu eu rhyfeddod, eu hanian nhw, a dyn ni'n cael dychmygu yr hyn sy'n mynd trwy meddwl nhw. Un o weithiau enwocaf Caspar David Friedrich yw y teithiwr uwchlaw y môr o niwl. Yn y llun, gwelir dyn yn sefyll ar graig uchel, yn syllu dros dirwedd sydd bron wedi'i chuddio gan y niwl. Gellir dehongli'r olygfa fel rhyw bererindod ysbrydol. Y rwcyn ffigwr yma wedi cyrraedd pinnacle neu gopau fywyd. A mae'r creigiau cadarn a'r copaon sy'n codi uwchlaw'r niwl yn symbola o'r dwyfol a'r tragwyddol. A trwy'r ddelwedd hon, mae Friedrich yn mynegu'r gred fod bywyd yn ymestyn y tu hwnt i'r hyn a welir gan y llygaid. A bod yr unigolyn wedi greu ar ddelw Duw ac wedi ei alw i berthynas agos a'r tad nefol. Nid damwain yw bod y teithiwr yn sefyll ar graig gadarn. Mae'r graig yn symbol o ffydd, yn cyfleu sefydlogrwydd a nerth yng nghanol ansicrwydd a niwl bywyd. Na all weld popeth yn glir, mae'r unigolyn yma yn gallu ymddiried yn yr hyn sydd o'i flaen. Ar ddydd Iau dyrchafael, 20 diwrnod wedi'r Pasg, rydyn ni'n cofio'r esgyniad yr arglwydd Iesu Grist. Digwyddiad pwysig sy'n pontio rhwng ei weinidogaeth ddaearol a dyfodiad yr Ysbryd Glân ar y Pentecost. Mae'n olygfa ryfedd mewn gwirionedd. Y disgyblion yn sefyll ar fynydd o'r olewydd, ei golwg wedi ei chodi tua'r nef. Mae'n rhwng dau gyfnod rhwng yr hyn sydd wedi bod a'r hyn sydd eto i ddod. Fel petai nhw rhwng dau fyd, nef a daear. A nid ydynt yn gweld popeth yn glir, ond maent yn gwybod fod rhywbeth mwy o'i blaenau nhw. Ac wrth feddwl am y dyrchafael Iesu, ni allaf peidio a meddwl am waith Friedrich, ac yn enwedig am y peintiad enwog hon. Yno saif dyn ar graig uchel yn edrych dros fyd sydd wedi orchuddio gan niwl. Fel y disgyblion, nid ydyn nhw yn gweld pen y daith yn llawn, ond maen nhw'n gweld digon i ymddiried a mynd ymlaen. Doedd y disgyblion ddim yn deall popeth. Roedd llawer yn parhau'n guddiedig iddynt.
Ond wrth i Iesu gael ei ddyrchafu, codwyd ei golwg y tu hwnt i'r hyn oedd o'i blaenau nhw. At y tragwyddol os hoffech chi. Ac fel ffigyra Friedrich, maent yn sefyll rhwng y ddaear a'r nef, rhwng amser a thragwyddoldeb. Bellach, yn y Gymru fodern, mae gwyl y dyrchafael yr arglwydd Iesu yn cael ei esgyluso, neu bron wedi mynd yn angof i drwch y boblogaeth, heb sôn am ni, y Cristnogion. Am flynyddoedd yng Nghymru roedd yr arfer i gynnal gwasanaeth arbennig ar dydd Iau dyrchafael. Diolch fel fod dyrchafael yn cael yr un sylw ar Advent, y Nadolig, digwyddiadau'r wythnos fawr y Pasg a'r Pentecost. Ond mae'r dyrchafael yn aml yn ymddangos efallai yn fwy anelwig, yn llai arwyddocaol na'r Pentecost, sydd yn wyl sydd yn dilyn wrth gwrs yn fuan iawn wedi'r digwyddiad yma ar fynydd o'r Lewydd. A mae'n profiad o'r cyfnod allweddol cyffroes hwn yn hanes yr eglwys yn llawer dlotach os da ni am ei esgyluso neu ei anghofio. Hoffwn heddiw wneud yn iawn am yr esgyluso sydd wedi bod. A mae'n werth myfyrio oedi ac ystyried ysgyniad Iesu i'r nef. Ac hefyd ystyried gwerth hyn i'n profiad heddiw. I mi, yn bersonol, mae'r dyrchafael yn gwbl allweddol. Ac efallai mae'r adnod hon o Efengyl Iowan sy'n rhoi'r allwedd i ni yn yr unfed bennod ar 15. Mi adeithym allan oddi wrth y tad ac adeithym i'r byd, trachefn yr wyf yn gadael y byd ac yn myned at y tad. A dyma hanes gyffroes taith yr Efengyl mewn un frawddeg. Daeth i lawr oddi wrth y tad, aeth yn ôl i fyny ato. Ond gwnaeth hyn mwyn ein codi ninau a dangos ei fod o gyda ni, yn profi bywyd fel bod dynol. A'r syniad cyntaf yr hoffwn ni ystyried ydy, daeth o i lawr mwyn ein codi ni. A dechreuwn gyda'r symudiad cyntaf, deithym oddi wrth y tad. Dyma ryfeddod yr ymgnawdoliad. Nid dyn yn dringo at Dduw sydd gennym ni yn gyntaf, ond Duw yn dod atom ni. Ac mewn byd sydd yn mesur gwerth yn ôl statws, llwyddiant ac efallai grym, mae'r Crist yn gwneud y gwrthwyneb. Mae'n dod atom yn was, mae'n cymryd ein natur ni. A fel y dwedodd Paul, ei fod yn gyfoethog, eich mwyn chwi, y daeth yn dlawd. Nid taith i ffwrdd oddi wrth ddynoliaeth i'r dyrchafael, ond coron ar waith yr ymgnawdoliad ydyw, a gweinidogaeth ddiarol yr Iesu. Mae'r un a ddaeth i lawr, y nawr, yn mynd a'n dynoliaeth ni i bresenoldeb y tad. A dyna beth sy'n peri gobaith i ni. Yn Iesu Grist mae natur ni eisoes wedi dderbyn yn y nef. Mae o wedi mynd o'n blaenau ni. Fel y canodd Ann Griffiths mewn rhyfeddod, dyma fan yn ymyl diwdod i bechadur wneud ei nyth. Yr hyn a welodd hi drwy ffydd yw'r hyn y mae dyrchafael yn ei gyhoeddi. Mae lle wedi baratoi, mae'r drws wedi agor, mae Crist wedi mynd o'n blaenau ni. Ac os yw'r dyrchafael wedi codi golwg y disgyblion, mae hefyd yn codi ei gorwelion a'i meddyliau nhw. A dyma ddod at yr ail ben. Mae'r dyrchafael yn codi ein meddyliau
a'n gorwelion. Fel yn llun y teithiwr ym mheintiad Friedrich, ac fel y disgyblion ar fynydd, nid ydym bob amser yn gweld y darlun cyfan. Yn aml mae niwl bywyd yn cuddio'r ffordd o'n blaenau ni. Rydyn ni yn gweld dim ond rhan o'r hyn y mae Duw yn ei weld. Ac os yw Crist wedi ddyrchafu, yna rhaid i ni ddysgu bwrw ein golygon a'n meddyliau yn uwch ac ymddiried. Ac efallai dyna pam y mae geiriau cynlynol gan y proffwyd Eseia yn taro mor ddwfn. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddaear, y mae fy ffordd i yn uwch na'r ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Ac os gofiwch chi darlun y teithiwr y pererin yn rhy aml iawn, yn hytrach na edrych am ei fyny, rydyn ni'n edrych am ei lawr a chael ein dychryn, ein llethu gan yr hyn sydd i'w slaw yn niwl. Yn hofna ni, y problemau yn ein bywyda, y cyfrifoldebau, y newyddion dyddiol. Ond mae'r dyrchafal yn ein gwahodd, nid yn unig i godi ein llygaid, ond ein golygon a'n gorwelion ni. Ac mae yna, wrth gwrs, wahaniaeth yn hynny, i godi ein meddyliau rhag byd y llawr. Nid dianc rhag y byd yw hyn, yn hytrach gweld y byd o safbwynt Duw. Mae Crist yn dangos fod mwy i'r realiti na'r hyn sy'n llenwi'r penawda. Mae yna fwy i fywyd na'r hyn y gellid i fesur. Mwy i'r eglwys na'r hyn sydd yn ymddangos i'r llygaid. Nid damwain felly yw bod y Pentecost yn dilyn y dyrchafael. Am ddyddiau roedd y disgyblion wedi eu cloi aros yn yr oruwch ystafell. Roedd fel petai gorwelion yn gyfyng. Roedd ei dychymyg yn fach, ei hofna yn amlwg. Ond daw'r ysbryd glân i ehangu ei gweledigaeth. Wrth gwrs, yr un disgyblion oedden nhw, yr un bobl cyffredin, ond fe ddeithon nhw yn yr oruwch ystafell i weld pethau yn wahanol iawn. Roedd y comisiwn a roddwyd iddynt yn dechrau gwneud synwyr. Yr comisiwn i fod yn dystion i Iesu yn Jerusalem, Judea, Samaria, hyd eithaf y ddaear. A nid oedden nhw bellach yn edrych i lawr mewn ofn. Roedden nhw'n edrych allan i fyny a'i traed ar graig sicr ffydd. Dyna waith yr ysbryd hyd heddiw, codi ein golygon i weld pethau, fel y mae Duw yn ei gweld nhw. Ac yna, daw'r trydydd gwirionedd y dyrchafael. Mae'r dyrchafael yn ein harwain ni tuag atref, tua thre. Nid yn unig y mae Crist wedi mynd o'n blaenau ni, ond mae hefyd yn ein galw i'w ddilyn. Mae hyn yn ein taro'n arbennig wrth i ni feddwl efallai am y cymyn, y sacrament swper yr arglwydd. Yn ddiweddar, cefais y fraint o gydgymuno gyda rhywun sy'n nesau at ddiwedd ei hoes. Ac mewn enid felly mae rhywbeth dwys yn digwydd. Nid edrych yn ôl yn unig yr ydyn ni. Da ni wrth gwrs yn cofio'r groes, da ni'n cofio'r arberth, ond rydyn ni hefyd yn edrych ymlaen. Mae'r sacrament yn troi'n golwg at y wledd dragwyddol, at y deyrnas sydd eto i ddod, at y Crist sydd wedi mynd o'n blaenau ni. A mae'r ddarchafael yn ein atgoffa nad oes yr un credadyn yn teithio i diriogaeth ddiethyr, i wlad estron ar ddiwedd bywyd. Mae Crist eisoes yn ein disgwyl ni. Mae'r tad eisoes yno. Mae'r cartref eisoes
wedi baratoi. Ac mae'r ysbryd glân yn ein harwain tuag ato ddydd ar ôl dydd. Wrth gloi, bod yr chafael wedi bron lithro o gof ein cymdeithas, dylid i ddathlu a'i goffau oherwydd yn y dyrchafael gogyneddus hon, y cyrhaeddodd gwaith cymod Crist ei benllanw, ynddo y ceir sicrwydd o'i addewidion a dechrau ei deyrnasiad nefol. Fel y dwedodd Iesu, deithym oddi wrth y tad, ac yr wyf wedi dod i'r byd, bellach yr wyf yn gadael y byd eto ac yn mynd at y tad. Cofiwn y disgyblion ar ben mynydd yr olewydd yn tystio i'r ysgyniad, yn ymddiried heb ddeall neu heb ddeall yn llawn. Deithant i ddeall yn llawn fod Iesu wedi dod i lawr mwyn ein codi ni. Dyrchafwyd ef mwyn codi ein golygon uwch pen ein pryderon at yr arglwydd a ysgynodd. Ac ath o o'n blaenau mwyn paratoi ffordd yn harwain adref at yr arglwydd a ddaw eto. Ac yn y cyfamser drwy nerth yr ysbryd glân, mae'n ein galw ni i fyw gyda'n traed ar y graig fel y teithiwr yn arlun Friedrich, ac i edrych uwchlaw yn niwl at orwel teyrnas y tad, gan ymddiried yn y Crist sydd wedi mynd o'n blaenau ni. Mwyn ei enw. Amen.